Tere aprilli! Me oleme kuulnud salamisi ekraani taga. Laulukirjutaja Jaak Johansoni kava, mille ta ise nimetas aprillikiviks. Las siis mina nimetan ennast aprillipapaks. Ja me istume aprilllaua. Ja me ümber. Istume aprilllaua. Ja ümber. Täna on ülestõusmispäev. Selle peale ütlevad õigeusklikud, et Jeesus on ülestõunud, jah, ta on tõesti ülestõusnud. Seda puhku on ülestõusmispäev langenud kokku uue ja vana kalendri järgi, mis on mõistus seda ei võta, kuidas on, aga okei. Nüüd ma jõuan sisulisemate asjade juurde, aga kõige sisulisem asi on ikkagi see, et kuidas moodi nüüd ülestõusmispühad on muutunud selliseks koloriitseks munadepühaks. Ja mul on siin kuulajatele, vaatajatele ja esinejatele. Ma olen siin kolm muna. Need on kõik keedetud. Ja ma hakkasin mõtlema sellele, et need on, eks ole, et vaadake, loodus on kummaline asi, et metslindudel on kõigil ju väga ilusad kirjud munad, mida, eks ole, ülestõusmise pühadeks ei oleks vaja värvida. Aga inimene on kodustanud kana ja nüüd tema munad on meile väga tähtsad ja siis tuleb neid värvida, eks ole. See on kuidagi kummaline paradoks. Et mis arvad, miks pärast kodukanad kirjuid mune ja mune? No neil ei ole ju mingit võimalust üldse maskeeruda kuidagi. See kirjusus on ju kuidagi seotud sellega, et keegi ei saaks aru, et muna kuskil on. Just. Ja siis nad kuidagi loodavad võibolla, et need valged munad ei paista välja sealt, kuhu nad munevad, või nad on lihtsalt käega löönud, kuigi kanad ei saa ju käega lüüa, sest neil on käsi. Või nad on need talvel munenud lumal. Jah. Et sükkene vahva asi. Ja selle need kolm muna ma panin, ma leidsin siit majast ühe tassi ja selle tassi peal on kirjas Lahema rahvuspark liidab mere ja maa inimese, looduse ja kultuuri. Nüüd siin on jäänud ära Aristotelese jaotusest, eks ole, vesi maa, on jäänud ära õhk ja tuli. Me räägime seda, et alguses oli sõna. Nüüd ma küsin su käest, mis sa arvad, kas see sõna oli öeldud sõna või lauldud sõna? Võtame seda kõige laiemas mõttes. Sest selge see, et alguses pidi olema õhk, et see sõna leviks, aga ärme nüüd nii tähtiga hakkama närima. Et inimene, kui ta hakkas oma vahel suhtlema, kui tekkisid rühmakesed, kas siis alguses oli laul või seda? Kui niimoodi oma põnnipõlve või mingisugusesse põlve tagasi mõelda või see sisetunne, võibolla on ikkagi see, et kõigepealt on nagu võibolla, ma ei tea, peab ütlema ju võibolla. Et see sõna, mida pole kuulda, üldse polegi mingisugust, mingid võnget ei olegi. Ja et see ilmselt mingil kombel on ikkagi, isegi kui sõna öelda, on see ikkagi mingil kombel nagu lauldud, kui tal juba see võnge kaasneb sellega. Yeah. Et selles mõttes see kõigepealt on ikkagi lauldud sõna, aga enne seda
on ta ilmselt mõeldud sõna või see kuulmatu sõna, sõna kuulmatu sõna, ei tea. No, kui sa tead, sellepärast, et sina, nagu ma ütlesin, laulukirjutaja, eesti keeles ei kõla see võibolla nii, inglise keeles on ütlevad songwriter, eks ole, see tähendab seda, et noh, kas sa nüüd kasutad teiste tekste või mitte, sisuliselt sa kirjutad ju ise muusikat ja laula, eks ole, tähendab, siis on laulukirjutaja. Ja sinu jaoks on sõna ju ikkagi vältimatu või mitte vältimatu, sa võid ilmi seda ka, aga ta esineb. Ta mõjub nüüd, kas vahel on olnud niimoodi ka, et sa teed, ütleme, sa luuled sa valmis ja hakkad laulma ja lähed, noh, sa oled palju kordi laulad ühte sama, äkki laval tuleb pähe mingisugune parem variant, et kas sa siis lülitad sellele kohe ümber või mõtled, et järgmine kord lähed. Mul isegi nagu väga noorest peast või väga, väga julge peaga, kui me vend Mardiga noh, niimoodi tegime hooksalt kontserte ja üksipäini ka, et siis see ideaal oli lausa selline, et kõige vahvam oleks, kui see laul suurelt jaolt tekiks seal nende ees olles, kellele sa parasegu laulad. Ma usun, et mingil moel see võiks isegi võimalik olla või et mingites nii-öelda pärimustraditsioonides see parimate laulikute puhul lausa on nõutav. No, et see laulikute omaaegne võistlemine ja seal üks suur osa sellest, ütleme, runolaulu ja regilaulu traditsioonist oli see, et laulikud laulsid vastamisi ja tegelikult kuulajaid, selles mõttes passiivseid kuulajaid ei olnudki, kõik olid mõttega kaasas ja see laul nagu pidi kogu aeg sündima laulmise ajal. Ja et see on miski moodi kõige võluvam. Noh, sellest on ja ma olen ka nagu mõelnud seda pidi ise, et mingil moel nagu laul tervikuna kuidagi ta ilmub nagu mingi pildina või sageli unenäona. Ja siis sa püüad hakata seda sõnastama ja siis vahel kohe vihuti olen püüdnud vältida selle kirja panemist. Et ma püüan seda meelde jätta ja siis nagu lahti laulda. Ja siis no lõpuks nagu peaks nagu mingi variandi kirja ka panema, aga et kuidagi püüad nagu ennast lahti sinna hoida, et see nagu ei kangestuks ära või et see ei tarduks selliseks. Ja noh, et mida vanemaks saad, seda rohkem, noh, tekib see, eks ole, noh, see, et inimesed tulevad kontserdile ja nad on ju, eks ole, maksnud ja siis peab olema nagu see toode või et kuidas sa siis niimoodi hakkad inimeste ees nüüd nagu seal improviseerima, no nii öelda. Ja siis see kipub nagu tarduma või seda nagu ei tohi teha, aga noh, et see, jah, et see unistus on see, et laulud võiksid olla nagu pildid, mis kogu aeg muutuvad ja et sa suudad inimeste ees nendega kaasa minna ja niimoodi. Ja inimesed on maksud isegi, kui neil kopikatest puudud olevad, aga ma lohutan sind. Vaata, saalis istub reeglina rohkem kui üks kuulaja, eks ole. Ja sõna on ikkagi, sa ei võta sõna sabast kinni, tähendab, sõnal on tähendus, mille igaüks loob endale ise. Ja kui see sõna välja... see ei ole loomulikult väga lõttus, sest muidu me ei saaks teine teisest üldse aru. Kuid eesti keel on selline vahva keel, ma just vaatasin, nüüd ma tulin selle peale esimest korda, ma olen ju kogu aeg, mul on see vana Nokia telefon, see on hea, sellega saab naela ka seina lüüa, kui vaja. Ja siis ma panen ta hääletu peale, eks ole. Panen hääletu peale ja mul tuleb kiri hääletu ja siis ma pean vajutama nupule vali. Nii. Ja kas see nüüd on vali hääletu või tasan hääletu, seda ma ei tea. Et keelel on selline vahva asi, noh, pidulikult öelda ambivalentsus, eks ole. Siis teine asi on noh, need sõnamängud, kalambuurid. See võid olla kindel, et sinu kaks ajupoolt töötavad koos, seal on mingisugused ühendused. Tähendab, ma lugesin just ühed tähtsad teadlased olid siis katsetega selgeks teinud, et sõnamängude
mõned inimesed ei saagi sõnamängust aru, kuna neil ei ole vajalik ühendus poolkõrade vahel. Aga, et ütle liiga filosoofiseks minna, aga samas, et võtta eeskuju, mul on üks noor sõber ja tema on hakkanud armastama raamatud kirjutada, no see üks pisikesi kleepida kokku. Ja temal on selline vahva komme, et ta kirjutab siis selle teksti ja lõpuks viimane lehekülg on sisse juhatus. Või seda ka neile, kes veel aru ei saanud. Aga nüüd, kui läheme natukene asisemaks, et sul on siin kaasas kii üks jagu kitarre, ma ei tea, kolm või palju meil on, siis on muid pille, aga et mis see kitarre nii palju on? No võt, nad on sattunud minu kätte, ta mingil perioodil need kaks, need, see kristallipill ja see teine, mille peal ma laulsin ühte laulu, sellised pille oli mingil hetkel antikvariaadist väga odavalt saada. Ja mõned neist on lausa veel rublade eest ostetud ja siis mõnel tuttaval pillimeistril parasegu, kui on rohkem raha, siis lastud korda teha, et need on lihtsalt sellepärast, et nad on Eesti pillid ja siis siin on üks suhteliselt haruldane Ladina-Ameerika Sao Paulost pärit kitar ka teise maailmasõja eel, kui noored mehed käisid Ladina-Ameerikas niimoodi seiklemas ja tööl, siis ühe sõbra vana onud, kui ma õieti seda mäletan, tõid selle sealt kaasa. Jälle muusikakadeemia pillimeister tegi selle korda. See on minust küll üpris haruldane pill. Mina ei ole siin, ta näeb välja natuke nagu dobro, aga ja mitte, et ma nagu kollektsioneeriks neid kudagi väga, aga need pillid on kõik ise mu juurde tulnud ja neid on mõned sellised veel. Selge see. Ja isegi see põhipill, millel ma mängin, või see kips on Epiphone, mis on 88. aastal Iirimaal Belfastis kingitud IRA kunagise, või noh, IRA jah, kunagise aktiivse liikme Martin McAllisteri poolt. Ja see on ikka sulle. Jah, võt, see oli see 88. aasta Iiri selline kultuurivahetusreis. Siis tänases kontserdis ja nüüd sina ka 80. aastat kuidagi. No ma olen lihtsalt, see oli üks, eks ole, kõrg hetk. Nüüd ma vaatasin täna, ma ikka vaatan Los Angeles Timesis, vahelga New York Timesis raamatud teede tabelit. Ja ütleme siis non-fictionites kujutad sette või mitte, Orwelli 1984 on Los Angeles kolmandal kohal, eks ole, jälle tõusnud orbiinile. Ehkki seal on ka sellised vahvaid nagu, ütleme, non-fictionis on käsiraamat, kuidas saada hakkama Trumpiga ja see on ka suhteliselt ees ja edasi, või all should be feminists. aga huvitav on jah see, et 80. on. No siin, ütleme, minu jaoks on mingisugune see resonantsi minek 80-tega seotud ka, ütleme, mingil moel selle Eesti NSV niisuguse taas tulekuga mingil võiks öelda jah siis nagu farsi kujul või no väga, väga paljudes mingites hoiakutes ja seisundites on täiesti sellist, ma ei saaks isegi võiks öelda äratundmisrõõmu, aga nüüd äratundmiskurbust on ka ja selle tõttu mingid enda vanemad laulud, mis on just 80. algusest ja muutuvad uuesti nagu kõnekata, eks? Noh, eks on ju, eks me oleme ka nagu tunnistanud, et mingit laadi see siuke seisak ja mingit laadi umbumine on eks ole selles kooselus nii Eestis kui maailmas on mingisugune niisugune nagu seina ees seismine või mingisugune selline teadmatuse ees seismine just nii nagu see
80-ndatel oli kõigepealt selline kinni jooksmine, siis mingi seina äärde jõudmine, seina ette jõudmine, müüri ette jõudmine, mis, et see ilmselt on niisugune äratundmis resonants selle tõttu, kui need laulud, no peale selle, et isiklikult see oli mingi, mingi üks. Kuulajatele on ehk oluline teada, et, et me Jaaguga tõndsime teine 80-ndatel kindlasti, ma olen 70-ndatel lõpul juba, et 80-ndad. Vaata, nüüd juhtus selline asi, et Nobeli preemia võitis üks songwriter, eks ole, laulukirjutaja, Bob Dylan. Mis sa sellest arvad? Mis sa arvad sellisest? No, see on, see on erakordne nähtus. Põlalt sellist asja. Mõnele see meeldib, mõnele mitte. Mina olin igates väga õnnelik natuke kohe. Aga et ma pean siin sinna seda, ma juhin, et, et noh, ongi writer, eks ole, tähendab selles mõttes, et see pole ainult song, vaid, vaid et seal taga on ka veel midagi ja mingi kolmas asi veel. Et kas sa oled olnud Dylani fänn või või ei ole? Ei noh, ta on ikkagi, no võt, kes Eskola ütles, et, et näitleja on ajastu lühikroonika, et samamoodi laulik või siis ütleme, noh, kunagi oli see kõiki üks ja sama või narr, tõepoolest on ajastu lühikroonika ja Dylan eliks siis seltsimes härra Zimmermann, ka mingi, mingil kombel on ikka väga ajastu ja isegi jah, mitte nii väga lühikroonika, aga temas mingid, mingid asjad ilmselgelt väga selgelt tulevad esile. Ja noh, väga, väga huvitav on näiteks, no, mis ma olen mõelnud tema puhul, näiteks autorikaitse küsimus või autorluse küsimus või selle küsimus, kas autor on surnud või autor on nagu üüberautor või tema kui selline täielik Pätt ja Paskaak, kes on oma nagu tegemiste algusest peale, eks ole võtnud rahvalaule, võtnud Iiri, võtnud Ameerika Šoti ballaade ja paljudel juhtudel muutnud ainult seda sisemist pilti või muutnud või noh, nagu kirjutanud üle selle hoiaku, isegi pole nagu sõnu väga üle kirjutanud sageli ja siis pannud sellele peale enda nime ja kasseerinud rahulikult teie rauaga autori honorare. Ja huvitav kombel, noh, ma olen selle peale mõelnud, et tema puhul on see nii huligaanne või noh, et, see, et sellesse saab suhtuda ainult kahel viisil, kas sa loobud sellest täiesti selles autori kaitse olukorra absurdis. Et ütleme, või siis sa nagu täie rauaga, noh, sõnaga võtad nii-öelda kõik kogu mängu ja ma olen nagu mingil moel väga nõus selle väitega või kuidagi, ma ei teagi isegi, kes selle sõnastanud on või ütleme, kui sõnastada niimoodi, et laul on, või, võiks öelda ka mõte laiemalt või idee on selle oma, kes seda hetkel kõige paremini laulab. Ütleme siis, kui ütleme, et lauldud sõna oli kõigepealt. Et ma olen sellega mingil kombel täiesti nõus. Ja nüüd, kui minna siis rahalistesse suhetesse või nii nagu me praegu selles nagu rahaajastus oleme, siis ongi nagu üks variant teha seda täiesti niisuguse täie rauaga, no, et mina laulan seda hetkel kõige paremini, ma panen kõigele oma nime alla ja vaidlustatagu siis seda. Ja kuna ta on noh, mingi establishmenti ikkagi noh, esindaja ja liige ja, noh, ja see Nobeli preemia kogu oma küsitavuses nii või teisiti, no see Nobeli preemiaga on nii nagu selle Nobeli preemiaga on ka nii nagu Nobeli rahupreemiat, et see on nagu väga kahe otsaga asi. No ka füüsika preemia on kahe otsaga asi, eksiposul sai, aga gravitatsioonilained ei saanud. Nüüd aga ma natuke, et see on omamoodi, eks ole, selles mõttes on omamoodi see preemia ise ja selle saajad on omamoodi diagnoos või omamoodi ka ajast. Võibolla ta oli nii sama põdu, tundus, et seda šokeeris, sest vaata selle establishmenti juures ma natukene vaidlen sinuga, sest tema on ju, ta distantseerus ennast, eks ole, sellest protesti laulikute rivist, ta ei puutunud sinna Vietnami sõtta ja
ja nõnda edasi, nõnda no, edasi. No näiliselt ei puudunud, ta mingi no, poel kogu aeg pöördub no, lauludes. Jah, aga vähemasti, noh, ta kuulutas seda. Ja ta on alati kuulutanud, et tema seda establishmenti, noh, poliitilist ja majanduslikku establishmenti, ta ei taha neid näha ka. Ja see oli ka võibolla üks põhjus, miks ta alguses Nobeli preemiat vastu võtma ei läinud, aga lõpuks ta leiud isika pärele, et seal on päris suur raha ja ikkagi läks, eks ole. Ja siin ka võivad olla mingid, ma arvan, seltskondlikud ja staatuse mängud, et võibolla ja see ilma temata vastuvõtt kujunes ju väga huvitavaks ja iluseks. Ilmtingimata, seal laulis ju, eks ole, Patti Smith ja see, pool saali lihtsalt nüttis, eks ole, võitis ka teha nüttis. Nüüd, aga Dylani puhul on ju just see, et ühel hetkel tegid pöörde, eks ole, vihastas suure hulga oma fänne ära, kui ta rocki hakkas, rocki poole pöördus, eks ole. Mida sina ei ole teinud või oled rohki ka veel laulnud? Noh, mingis mõttes ta tegi seda ju ka algusest peale, et need on nagu mingid sellised, rohkem sellised muusikatööstuslikud nagu mängud suures niisuguses suurel mänguväljal, et tekitada nagu sündmusi ja et see isegi ei ole üldse... Dylani minu teada nüüd kõige hilisem plaat on ju ka, see on ju võetud julmalt, on võetud Ameerika kantrit, eks ole, ja siis seda esitab. Jah. Noh, me siin ei ole pädevad seda ütlemast, kuidas moodi ta ise oma tekstide pihta panemisesse on suhtunud, aga ma mäletan seda, et vaat eesti keeles ilmus Põugi kohta üks hea raamat, kahjuks me mäletas autorit ja autor väitis seda, et muusikas aga mina ütleks ka kirjanduses ja ehk võibolla kunstides üldse, et keskpärased inimesed varastavad ideid. Aga geeniused lihtsalt võtavad need. Seda on omistatud küll Stravinskile, küll veel kellelegi keegi teha, kes seda esimesena niimoodi sõnast. No jah, küllab siis selle autor oli pihta pannud. See on see sama, et laul on selle oma, kes suudab selle enda omaks teha. Kõige paremini antud hetkel. Ja kui tõesti, kui on nii vägevalt võetud, siis on raske vaidlustada, et mingit pidi ju mingit pidi on tõepoolest ju kõik üks, et kes selle... See on, ma natuke irriteerin siin, et sina laulsid, oli see alavainu tekst või noh, et kui meil ei lähe liberalt, eks ole? Ja ma tõesti ei mäleta, kust ma selle viisi võtsin, aga ma mäletan... Aga mina mäletan Õnnist Endel Pärna, kes laulis, et kõik on liberalt mäletad. Jah. No, aga nüüd... Ma võin selle jutu natukene, ma ei ütleks, et poliitilisemaks või ajaloolisemaks, et ma olen sattunud hakkama lugema äsja ilmus raamat Osmanite vägevaimast sultanist Suleiman Toredast, kes valitses 44 või 6 aastat. Nii kaua ei valitsenud isegi Stalin mitte, eks ole, me ei tüüdest ei räägigi. Et ja tema oli siis siukene tüüp, kes mängis selle peale, kelle ajal oli Osmanite impeerium kõige suurem, noh, minna on hakkanud huvitama see, et miks ta siis Viini ei jõudnud. Seal oli Euroopa riikile vahel oli kohutavad vastuolud, tähendab kõik, kui iga kuningas tahtis olla vägev, eks ole, seal François, eks ole, Ameerikas, Prantsusmaal, ütleme, Karl V, Hispaania ja Saksaladel, kus parasegu käis reformatsioon, seal oli tal jama tema vend, eks ole, kes oli Habsburg, eks ole, oli jälle oma ädadega ja siis see Suleiman korda võites pärsastega, korda võites nendega ja kuulb küll, ma tean, et kõik ajaloolased korrutavad seda, et me ei suuda ajaloost õppida ja tõepoolest ei suuda, sest Euroopa ei suudud talle vastu seista, eks ole, kuidagi viisi. Ainult, et Suleimani
peletas sealt viini alt ära, kaks korda ta läks ja tema halva ilmaga ei võidelnud, ei saaks lundsada no ma natuke liialdun et ja neil olid omad laulud ja ma viin nüüd no, ütleme ükskõik mis heli, eks ole karje ja seal oli üks huvitav kirjeldus, et mingisugune kindlus, mida ta jälle püüdis vallutada tavaliselt, temal olid suured kahurid ja ta tegi auku, aga ikkagi nad ei saanud ja siis kui sealt kindlusest, kus ei olnudki palju rahvast, kostis selline metsik karje siis tõmbasid need osmanid minema sealt alt, eks ole et noh, me ju teame kõike seda, et laululinnud häiritsevad ja loomad ja miks ma hakkasin pihta alguses sellega, et noh, et sõna, et kas sõnal oli alguses tähendus või mitte, noh, küllab see kuidagi tekis sellepärast, et hunt tulub ka kuu poole, aga ta võibolla ei oska nii täpselt sõnastada, mis teda siis sinna uluma paneb, eks ole. Aga see, mind on alati võlunud just nimelt see sõna tähenduse muutumine ja see, kuidas moodi sõna tähendus, see on see, mida äärmiselt äpardunud kombel nimetatakse siin, ma ei tea, mis tõe järgseks või ma ei tea, mis värgiks, mis on kogu aeg olnud, eks ole. Et noh, küllab sa oled selle üle ka mõelnud, et võibolla kuidas moodi üldse see on võimalik, et ta ühtpidi on keel on ju absoluutselt ebaloogiline. Ma toon ühe näite eesti keeles, näiteks on olemas isetu ja isekas, eks ole, aga sihvakas ja sihvatu ei ole, eks ole, puudub. Ja selliseid näiteid võib ju ikka tuua. Et ma kõik näete, et eks ka laulu teksti looming käib ju selliste mõnusate mängude peale. Ja noh, selles nagu laulu selles laulutuleku olekus on see olemine ikka jah, nagu, mingis, nagu see oleks mingisuguses nagu aias või mingisuguses et see keel on ikkagi jah, selles mõttes stihja ja et ja selle tõttu võibolla ka üldse nagu see laulmine ja siis ka mitte lauldud vaba sõna või poeesia või üldse on vajalik, et puhata sellest olukorrast, kuhu me väga oleme ennast kinni jooksutanud, kus me kujutleme, et keel on nagu reglementeeritud ratsionaalne süsteem, mida saab grammatika ja morfoloogia kaudu nagu perfektselt kirjeldada ja selle kaudu ohjes hoida. Et kindlasti sellel kombel kui nagu jah, kõik need rahvad, kellel veel see ütleme siis jah, see parema ajuke poolkera ots on nagu kindlalt käes ja kes on suutelised laulma seda olekut kus nad parasjagu on ja niimoodi noh, neid natukene veel siin seal maailmas järgi on nende jaoks ilmselt jah, tõepoolest see keel on nagu see mets või nagu see ookean kus nad ujuvad või et tajuvad, et selles on mingi kindel kord ja mingi hierarhia ja mingi asjade järgnevus, aga nad ei nad usaldavad ennast nagu selle õnne hoolde seal ellu jääda ja siis see keel annab ennast mingil kombel kätte või sa leiad need sõnad, kellega sa seal või millega sa seal kokku saad noh, nii nagu sa metsast leiad üles selle, mida sa süüa võid või džunglist selle ja, taime kindlasti. Ja selle looma kellega sa võid läbi saada taime, ja sul on sõna vaja selleks, et öelda teisele seda nime ja te ütled, see üks kõik mis moodi seda taime nimetama või ole no, võt, siin on ei tea sellest ju või noh, niimoodi ei ole väga süsteemselt selle peale mõelnud kuivõrd, noh, kuidagi peab ju selle sõna kõla ja ma usun ka et miks üldse on murded ja erinevad keeled, mitte ainult sellepärast, et keeled ära segati, et inimesed ei saaks oma vahel kokku. No jah, keelte segamine, aga hämmastav on ikkagi see, et
kui väga neid ei püütud ka segada ja inimese omavahel tülle ajada, sellega tekisid ikka tõlgid, ehkki noh, me teame ju seda suurepärast filmi Tõlkes kaduma läinud, eks ole, mis on läinud ütluseks, kes siiski suudavad noh, eri rahvastel asju selgeks teha, on tulnud tagasi jälle, sulle ma ei toreda juurde, et hakata otsi kokku tõvama. Sellel ajal oli selline komme, et Istanbulis endises Konstantinoopolis ei hoitud mitte ühtegi saatkonda jõud ühelgi liigil. Esimene oli Prantsusmaal, aga see oli ka kuskil hiljem. Ja siis, kui kuningas saates mingisuguse saatkonna sinna, noh, et sõlmida vahe rahu või pidevalt käis oma vaheline sebimine ja üksese petmine ja nii edasi. Ja kui siis see saatkond ilmus sellise kirjaga, mis sellele Sulemanile, ta ei oska üldse rääkida, ta ei oska kirjutada, minge minema ja kui te ei taha, et ma teie pead maha võtan kadumisid. Et pidi, oli mingisugune etikett, eks ole, mida pidi, sa ei tohtinud seda otse öelda, et kuule, ma maksan sulle tead, eks ole, nii palju ja teeme vahe rahu. Eks ole. Et kuidagi viisi, see võibolla lohutab, et praegu on läinud asi võibolla otsesemaks, eks ole. Aga see ei olnudki küsimus, see oli, nüüd me räägime sellest, lõpetuseks, et noh, sõnad on omad viisid, keelel on oma viis, kuidas ta ennast reguleerib, ehkki Eestis on ka olemas selline auväärne ametikoht nagu peakeele korraldaja, siis seadused võibolla ei ole mitte ainult selle jaoks kasulikud, et nad reguleerivad inimese käitumise norme, vaid kuidagi viisi nad panevad inimesi mõtlema muude asjade peale ja seda Sulemanil oli selline seadus, impeerium oli tohutu ja noh, ta jälgis muidugi kaudu, et mis need asevalitsejad seal teevad ja kui seal midagi halba oli, siis toodi asevalitseja peadele lihtsalt lauale oli korras. Aga üks seadus oli sükkule vahva näiteks, mis mulle meeldis. Möldritele, tähendab veskimestele, veskimehed ei tohtinud kasvatada kanu. Nii. No, terad, eks ole. Yeah. Aga kui ta tahtis teada kellaega, võis ta kasvatada ühte kukke. Ja see on aga niivõrd, täpselt oli juba 500 aastat tagasi, eks ole, või rohkem asi reguleeritud. Sellepärast, et noh, moslemid pidid teadma kellaega, millal palvetada. Ja, nii. Ja siis oli see üks kukk. No nõnda, et see kuulub sellise keskmiselt kehva vestleja küsimuste kui igal juhul, et kuidas tunne on ja mis mul jäi veel küsimata ja mida sa veel tahaks rääkida. Ma ei küsi neid küsimusi, ma tänan selle vahva muusikalise elamus on isegi vähe öelda muusikalise ekvilibristika eest. Ja see on see, ja see on me oleme osaluseksperimentis Roosas majas Kose Uuemõisa külje all. Just. Ühe teise Tiidu juures, kelle nimi on Tiit Lepik, väga vahva Roosa maja. Ja Kose Uuemõisa minu jaoks on selles mõttes väga tähendusrikas koht. Laulsin peaaegu 10 aastat Uno Järvela poiste kooris. Ja suvised laululaagrid olid Kose Uuemõisas, seal selles vanas mõisas. Ja siis alati, kui ma siia kanti satun ja aega on, ma arvan, et ma teen seda ka täna pärast. Ma käin sealt mõisa juurest läbi, käin, jalutan selles pargis, lähen sinna vanasse kabelisse. Ikkagi on sellise erivajadustega laste kool minu meelest, mis oli ka otsapidi, ütleme siis 70-ndatel, kui see poistekoori laager seal oli. Ja nüüd on see kabel, mis seal on ka väga uhke, ju see perekonna kabel, mis on nüüd korda tegemisel. Võt, et see on see meie kokkusaamise punkt täna. Meie kukkega seoses on mul üks küsimus, mis ei küsimata ja mis on väga oluline, et kas muusika mõjutab aega, ajakulgu? Nest ajakulu kohta ei tea füüsikud palju midagi öelda. See on
noh, ütleme, psühholoogid saavad öelda, see on subjektiivne, eks ole. Muusika minu meelest on võimeline muutma ajakulgu. See on võimas värk ju. No niimoodi selle sees olles täiesti ilmselgelt on tunne, et ta kuidagi koolutab ja eelkõige kuidagi pidurdab aega kuni seiskumise tundeni välja. No nii, aitäh teile ja koks koks!